24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinko pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi To Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis merdia, un felis djaranson i bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia akinan na Kanal 90. Kaminda bo ta haña tur tipo di notisianan, e lokal, internashonal, edukativo, loke ta relevante nos ta trese pa bo i semper nos ta kulminá ku nos notisianan positivo i edukativo. Danki pa sintonisá nos. Kòrda bo por forma parti di nos komunidat. Bo por WhatsApp mi na sinku seis ocho nuebe mil. Nos ei tambe ariba nos Facebook page, Instagram page. Nos tin. tin nos YouTube page di Canal 90 FM y live stream ariba nos Facebook page tambe. Nos por um, bo por haya nos tambe riba canal 432 cable, asina bo por tambe escucha nos live. Ami ta Jenny Ray Dirks y awe nos ta bai cuminsa nos programacion di biasin aki con un entrevista super interesante. Ya cu mane nos sa tin e tema, e polemica awor aki andando tocante e sucedido di weekend caminda cu ta tin un artista cu a subi un stage cu un cigaria cu ta parce un substancia cu na Aruba awor aki ta ilegal. Ta tin hopi comentarionan tocante esaki, declaracionnan cu a bin dilanti di tanto promotor como tambe korpschef como tambe vocero policial. Pero awe hunto cu nos den studio nos ta bay amplia un tiki mas ariba e tema aki. En general um, na Aruba nos sa cu esaki ta algo cu sa sosode um, den um, festivalnan publico, den um, eventonan publico y tambe um, nos ke papia tocante di esaki. Pesey hunto cu nos den studio awe nos tin Ricardo Cruz, kende ta bay papia cu nos di esaki. Un feliz merdia Ricardo, danki pa por ta cu nos. Jenerey un feliz merdia y un feliz merdia na tur bo oyentesnan. Danki pa invita mi y mi ta garantisa boso cu awoki nos ta bay tin un tremendo entrevista. Asina mes Ricardo. Awo Ricardo ya bo ta al tanto, tur hende ta al tanto di loke cu a sosode. Laga nos papia primeramente tocante bo opinion. Mi ke sa bo opinion mirando cu abo tin asina hopi Experiencia, bo tin asina, bo sa hopi di e tema aki. Kiko ta bo opinion tokante ora tin, laga nos bisa, e e eventonan públiko i tin humamentu di marihuana? Bon, ya ku nos ta papia di marihuana, esei ta un bon pregunta, pero ami tambe por bira puntra bo, kiko ta bo opinion ora nos tin eventonan, anto hendenan ta bebe alkohòl, anto ta bai kousa aksident, Tin tur sort di kos, bo ta mira hende pupu, pishi, potret tur kaminda, anto bo no ta tende niun hende ta hasi niun fanfaria bisa ku nos tin un problema di alkohòl na Aruba. Kaminda ta konosí ku alkohòl ta un di e supstansianan legal ku ta kousa mas daño den hogarnan na Aruba, violensia doméstiko, aksidentnan di outo. Pa mi no bai mes riba e partinan di malesa ku ta bin kunel manera entre otro lever cirrose, problema ku higra i ku esakinan ta trese gastunan grandi pa AZV. Pero laga nos keda un rato na e marihuana ku bo a puntra. Mi opinion ta ku aki na Aruba ta manera un kos ku nos ta biba riba Mars. Pasobra tur hende ku ta biba na Hulanda pa sinkuenta aña kaba Tin e gedoogbeleid di konsumo di cannabis. Na Hulanda tin shen biaha mas konsierto di reggae ku na Aruba. I na Hulanda, tantu den coffee shop i sigur sigur durante konsiertonan, tur hende ta huma cannabis, inkluyendo ami. M'a bai varios konsierto na Hulanda, m'a biba na Hulanda tambe. I nunka tin un problema ku ta sosodé pa motibu di uso di cannabis. Esei ta un feit. Dus mi opinion ta masha simpel, nos tin ku eduká nos mes, stòp di pensa ku arubianonan ta biba den un kouchi boulo ku nos no sa kiko ta pasa rònt mundu i stòp di hasi manera un kos ku aki na Aruba so ta un lugá ku si nos huma un joint nos ta bira loko òf nos no sa kon por komportá nos mes. Mi opinion ta ku. Especialmente alcohol ta un substancia cu mester tin hopi mas control riba djele, tanto pa nos hubentud pero pa pueblo en general, y cu cannabis masha rato caba mester a at least bay bao di un gedoogbeleid, bijvoorbeeld manera Hulanda, pero awoki ya Hulanda ta pasado caba pasobra tin diferente pais cu diferente otro manera con nan a yega na soluciona e problema di e ilegalidad di cannabis den nan pais. Asina ei bo tin entre otro Portugal, bo tin Spaña ku pa mi menshoná dos ku tin un beleid kompletamente diferente ku esun di sorry ku esun di Hulanda. Ke men di cannabis ta algu ku pa tur esnan ku a eduká nan mes ku ta interesá di bèrdat pa sa kiko e ta, E ta algu ku no ta kousa daño na bo selebro manera ku nan ta pretendé, hey, bo ta huma kèna, bo selebro ta kimá. Asina nan a bisa di mi ora mi a drenta Universidat di Aruba pa mi studia i awor ku mi tin mi master degree i mi tin acht ku negen ariba dje poni ku mi selebro kimá. Mi ta wonder si un otro hende por drenta ku su selebro kimá di alkohòl anto studia riba e mesun nivel einan. Cannabis no ta daña bo órganonan tampoko. Ta kere na 2017 M'a subi Hooiberg 21 biaha na un edat di 50 aña. Anto caminda cu ta tin hasta candidatonan, ex candidato di di partido berde cu a bisa e homber ki ta bay muri ey riba nan pasobra e mes a bay purba subi anto di bay na el a subi un biaha. Mi ta wonder ta kico e ta huma. Anto asina ki mi por bisa bo cu entre otro cannabis tampoco ta haci niun hende homber impotente at all. Bisa bo no. Manera un baranca e cos ki ta traha. Mi tin 58 aña di edad. Men di stop cu e storia kens den alcohol si ta bente cos abou, e ta bente esei abou, e ta benta tur cos abou. Pero alcohol nos ta us'el pa promote, pa bebe na bautismo, na recibimento, na casamento, na deporte. Ey, hasta ora tin problema of no tin problema, ban bebe. Esei ta parti di nos mentalidad, e ta legal. Dus door di cu e ta legal caba, e hendenan ta sinti cu nos ta haciendo algo bon. Legal no ke men bon i ilegal no kier men malo. Esaki ta un bèrdat tambe. Legal ta lokual pa lei ta wòrdu permití i ilegal ta lokual pa lei ta wòrdu prohibí. Lei ta prohibí un supstansia manera cannabis ku ta konosí rònt mundu ku e ta trata entre treshen pa sinkoshen malesa, inklusive kanser. Pero na Aruba so, Es mas, e actual minister, señor Dowers, den su gobernacion anterior a bisa over my dead body nos ta legalisa. Lastimamente, mi tin cu bisa cu e no a cumpli cu su palabra ainda pa nos por a legalisa pa caba anto, si ta esey ta tuma pa nos legalisa. Awoki ta e ta minister atrobe. Dus, pa es motibo ey tambe, Aunke bo no a hasi e pregunta ainda, mi kier bisa ku mi no a verwagt nada otro di KPA djis pa sigui un ordo pasobra ku ta un supstansia ilegal. Anto mi ta haya un bèrgwensa, mi ta haya un bèrgwensa pa skucha Kuerpo Polisial di Aruba pretendé ku señor BL tabata tin un ku ta fake news, ku otronan a bisa ku ta un prop, otronan a bisa ku anto pa un otro kompania di sonido. Konosí na Aruba ku yama Elite, tambe ta bini anto bin sostené un disparate di e magnitut aki, sabiendo mihó. Es mas, laga mi kompartí algu ku bosnan tur. Tur hende sa ku Ricardo Cruz tambe ta un artista. Mi tambe ta kanta, mi tambe tin un band di reggae. Anto na 2007 nos a duna un konsierto bunito ku bo por haye riba YouTube, na Havana Beach Club. Ora ku ami ta riba stage, un ta tin kaminda di buta huma den e lugá ei, di cannabis, no di sigaria i no di prop. Ami sa ta kiko prop ta. Sa ta un konobe kos ei ta. I si esei bele huma ei riba nan ku ta tantu bon ku e polis no ta tolerá, awel shownan ban kusa usa prop anto. Ban legalisá prop wak si bo drecha nos ekonomia. I ora e polis bin serka bo haya bo ku bo cannabis, bisa e ta prop bo ta huma. Pasobra e ora ei no por detené bo tampoko, pasobra prop no ta ilegal, obiamente. Ke men di e generei. E cuestion di cannabis aki na Aruba ta algo cu a hasta bira algo politico. Tur hende sa cu Ricardo Croes tambe ta un ex politico. Pa esunnan cu sa mi a retira na december ultimo y mi tin niun interes den drenta bek politica na Aruba. E cos ki ta manera un circo. Esey ta mi opinion. Den politica mi a presenta den Parlamento di Aruba y mi a firma un acuerdo di gobernacion cu coalicion señor Otmar Oduber y Evelyn Wever-Croes. Nada a sosodé pasobra nos a wòrdu bòikotiá. Nos a presentá sifrasnan di mei biyon, sinkoshen miyon pa aña den kaha di gobièrnu, kual nan a skrutiná te unda ku nan tabata por, solamente pa konfirmá ku e sifrasnan ta kuadra, te ku señora Xiomara Maduro a bin den parlamento, bin duna su speech pa bisa ku nos tin un pilar ekonómiko nobo, Cannabis medicinal y imagina bo, el a haya un pilar economico nobo cu te awe por a implementele, anto e pais ta sufri di consecuencianan financiero manera bosnan tur sa, costo di bida halto, impagable, niun hende por cumpra un cas, niun local por traha un cas mas, studiantenan no por ni paga nan studielening, etcetera, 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 y nos tur sa cu e unico solucion cu tin ta Situacion financiero di gobierno mester drecha pa ele por vang op e aumento di costo di bida riba nivel mundial. Aumento di gasolin, ora gasolin subi, tur cos cu ta bin cu transport ta subi. Y esey kier mendi e pan cu bo ta come tambe. Nos tur sa tambe cu cannabis no ta e gateway drug. Niun hende ta cunsa huma cannabis, anto despues ta bisa, ey pues kiko, e cannabis un ta dal mi mas, mi ta sinti nada mas, laga mi hala un tiki cocaina. Esey no ta berdad. Ta berdad si cu na Aruba y otro camindanan, prome cu e desaroyo di ilegalidad di cannabis, Ku e hendenan tabata usa cannabis ku ta ilegal i kòrda e kokaina tambe a bira ilegal. Anto den e mundu di ilegalidat kaminda ku ta falta informashon e úniko kos ku e dealer ta wòri kuné ta bende e produkto ke tin pa gana su plaka pasobra ta un komersiante e ta. Kual na Merka nan ta yama nan entrepreneurs, na Aruba nan ta yama nan bendedó di droga. Oke? Straño ku nos ta biba riba e mesun mundu no. Kaminda ku na Aruba nos kier pinta nos mesun hendenan, ey bo ke bisa bo algu interesante si? Niun di e bendedónan kinan ta trafiká na containers, niun di e bendedónan kinan ta export droga ni ta risibí plaka na containers, niun di e bendedornan akinan tin akseso pa kibra e e scanner ku tin den waf pa e containernan por sali i drenta ku produktonan ku nan no mester drenta. Pero esakinan ta esunnan ku si ta wòrdu gestraft. Saká den medionan di prensa gebui manera gran kriminal, hóbennan ta wòrdu tratá manera un kos ku ta kriminal grandi nan ta, anto e kriminal grandinan bo sa unda nan ta sintá? Den parlamento, nan ta sintá komo minister, nan a tira un par kaba den korte, tin ku ta asta polis, ainda tin mas polis pa bai será, pasobra nan a wak plaka di pueblo, nan por a laga para, nan por a siña di Ricardo Cruz ku nan a verwagt, anto esaki ta su, anto esaki ta e. Locual ta e mentalidad corupto, un mentalidad baho cu nos mesun pais ta permiti run e pais. Bo mes ta permiti, bo kier cambio, pero bo ta keda pone e mesun awacati na mando. Bo haya diarea ainda pavia di awacati cu bo ta come, bo tin cu come algo otro. Tin hende cu otro vision. Ami a wordo invita pa Minister di Salubridad na Corsou pa mi bai comparti mi vision di cannabis. Ami, anto kiko el a bisa mi, kiko e señor a bisa mi, ti cu mi sa Meneer Cruz, nunca mi a scucha un hende papia cu tanto pasion y tanto conocemento asina over di e materia aki. Mi tabata invitado na Universidad di Bayamon, caminda dokternan medico a haci acto di presencia, specialistanan riba tereno di medio ambiente, energia, economia. Anto mi, ami, mester a papia over di Caribe, e desaroyo den Caribe y e futuro. Y mi tabata e spreker van de dag, meimei di tur e personahenan aki. Na Panama mi a wordo elogia. Na Corsou, ex parlamentario, un señor polis, señor Van Dam, A hinka rudia pa mi. Dilanti señor Candelaria ku ta pará banda di mi, señor Rocochon ku ta sintá na mesa, mi sa si nan ta kòrda, mi ta spera ku nan ta kòrda, pasobra nan ta huma cannabis, bo komprendé? Kende nan mester por ta kòrda. Anto, tur esaki konosí komo un persona ku ta huma cannabis. Na Aruba sí mi ta wòrdu yamá drogadikto. Na Aruba mi ta wordo lastrá, ofendí, pero den exterior m'a wordo elogiá. Niun hende ta wordo elogiá niun caminda si ta disparate e ta papia. Si ora e habri su boca ta sali disparate so for di dje. Elogio ta bin pa esnan cu ta papia berdad, cu ta papia cu conocemento, cu ta tribi di enfrentá e sistema corupto, mentiroso, Ku ta dominando entre otro akinan na Aruba. Awor Janere, bo a keda keto ta wak so bo ta wak? Bo tin mas pregunta Mi ta Janere? skuchando bo, sigur ku si. Ok, well laga mi kontinua anto. Janere, bo sa ku e no e ta e ta dimas pa nos gasta tempo pa bai purba praat goed cannabis. Un ta e hobennan so tin akseso na media, kuerpo polisial no tin akseso na YouTube, nan no tin akseso na Google, nan no tin akseso na tur e Medionan di awo di mes mi a mira tambe raportnan di universidatnan pa pretende ku cannabis ta kima celebro, ku cannabis ta hasi homber impotente, ku cannabis ke mi ke mende no ban ta serio no. Bo sa? Ayera y nos tambe nos a pasa den noticia nos a tin e press conference di cuerpo policial. Nos a ta tin Liliana Rasmijn como vocero y tambe korpschef Arnhem kende a papia. Di nan banda esaki tambe y nos por a scucha unda cu Korpschef a menciona cu p'e tambe loke cu el a mira ta un joint. Esey ta su palabranan cu el a usa. E mes a bisa cu p'e esey e ta, anto el a pidi p'e promotornan e ora trece ora nan declaracion dilanti. Cua promotor e tabata kemen precies pasobra Elite Production a saca un declaracion nengando rotundamente y pretendiendo cu e cos ei, mi sa si, mi no a ni lese mes, un parti so mi a mira, mi a haya manera un berguensa. Mi ta haya un berguensa ora cu Cuerpo Policial Arubano, so ami no a scucha e declaracion di di señor Arnhem, laga mi bisa esey di biaha, mi ta bay arapent tambe. Pero mi a mira si cu el a sali den news cu KPA ta bisa cu ta ta trata di fake news, como si fuera cu nos Rubianonan ta bobo di berdad. Awor esey mi ta bay lag'e pa cada hende contesta e pregunta pa nan mes. Korpschef a tum'e. Korpschef, segun Generé a bisa, E ku ta Pele tuma ta un joint. responsabilidat. Awor mi ta kontento di tende esei, pasobra e korpschef aki a bin di Hulanda. Anto na Hulanda, Hulanda ta konosí pa e pais ku ta e promé pais na mundu despues ku nan a firma e tratado di 1961 kaminda ku supstansianan tin ku wòrdu regulá. E ta e promé pais ku a kunsa ku e gedoogbeleid na Hulanda. I si bo bai riba YouTube bo ta pone, bo ta buska e dokumentario di Achterdeur ku tabata e. E cannabis ta drenta den un forma ilegal na e coffee shop, e porta patras, anto e ta sali for di e porta dilanti legal. Na e momentonan aki, Hulanda mes, danki Dios a lanta despues di sinkuenta aña, anto nan a disidí ku nan mes ta kumsa kultivá. Anto awoki tin dies gemeente ta kultivando cannabis rekreashonal, pasobra promé ku esei Hulanda a kumsa na diesnuebe nobenta i seis ku cannabis medisinal. I asina ei bo tin un bedrijf ku yama Bedrocan. Anto Bedrocan ta konosí ku e ta kultivá. Ami a bai, mi a haña un rondleiding di Bedrocan, nan ta kultivá steril. Señor Chalen, ku ta e doño, direktor di e lugá aki, a duna nos un splikashon amplio. I nan mester a atené nan mes na reglanan ku ta stipulá kon bo ta trata ku medisina pa e cannabis aki por wòrdu konsiderá komo tal, kon bo ta kon bo ta kultiv'é, kon bo ta kosech'é, kon bo ta sek'é, kon bo ta verpak'é i kon bo ta present'é riba merkado. Anto. Niun te te awe na Hulanda un ta ta tin problema ku konsumo di cannabis. Awor si, bèrdat. E desaroyo a mustra ku e hendenan a kumsa planta, usa pestisida, hasi kos mas pisá, anto tin algun hende ku a haya onder andere un sorto di psikose. Mi a wòrdu aserká pa parientenan ku nan yu a konfrontá esaki na Hulanda. I esaki ta bèrdat. E ta asina tambe ku no ta tur hende por bebe ni kòfi. Tin hende ku si nan bebe un kòfi, tur kos ta slat op hòl, pasobra ku nan ta gewoonweg e kafeïna ta dimas pa nan. I tin hende por bebe kòfi durante dia ho i bai druma anochi. Dus, no ta tur hende ta meskos tampoko. Pero ora bo yega Hulanda, anto bo ta bou dje impreshon ku tur kos ta tolerá, ta legal enzovoorts, i e hende no sa kiko ta su disposishon, kiko kiko su kurpo ta tolerá si òf no, e ta bai purba. Mi konosé un mucha hòmber ku e no ta huma cannabis nunka, el a drenta un coffee shop, el a kome un pida bolo, anto e bolo, si bo bai kome un bolo, ta meskos ku bo a huma tres kuatro joint, anto nunka bo bida bo a huma ni un trèk. Dus e efekto riba dje, e kos ei ta spant'el, e te haltura ta dal e bòltre. Ami ami ta kome un ful un bolo ètòl, si ami ta un hapi ta dal dje boli, a kaba. Pero asina ei tin hendenan ku ta haya mal eksperiencia ku cannabis pasobra ku uno, e no ta pa nan, dos, nan a konsumí muchu hopi, tres, nan a topa ku un cannabis ku por ta tin pesticida den dje pasobra no ta tin un kòntròl den e kultivo. Tin hende ta kultivá, bo ta dun'é vitamina, bo ta trat'é ku pesticida pa evitá ki ensovoorts. Anto no tin un kòntròl ku ta bisa ke bo sa kiko, nan mester a sigui un sierto prosedura. Ku ta wòrdu kontrolá pa garantisá ku lokual bo ta pone riba merkado pa konsumo di bo pueblo en bèrdat no ta dañino pa nan. Pasá ku si nos kultivá un tomati, no, ku ta algu ku nos tur, kasi nos tur ta kome, so tin hende ku no por kome tomati tampoko, e ta hasi nan malu. Pero si e tomati aki tin pestisida den dje òf si e tin sierto vitaminanan di mas den dje, e ta un produkto ku eigenlik no por wòrdu konsumí riba merkado. Es p'esei mes tin un kòntròl, at least den eksterior, na Aruba mi no por bisa esei, ku ta garantisá ku e produktonan no ta kousa daño ora bo pone nan riba merkado. What about edat? Edat ta un otro tema. Por ehèmpel, si nos papia di edat sin ku bo bisa nada spesífiko, mi ta pensa ku bo kier men kua ta e edat korekto ku ami ta pensa ku un hende por usa cannabis. Awel, e ora mi tin ku kontestá bo di e forma aki. E edat ta relevante a base di e sirkumstansianan ku e persona aki ta wòrdu brindá e cannabis. Atrobe ariba internet, danki Dios pa internet, bo por subi i bo por haya testimonio, video, kaminda ku bo ta mira por ehèmpel, Manera mi a konta bo awor di un mucha muhé ku awor ki mi ta kalkulá e mester por ta den su final di su tienerjarennan òf por ta asta mas bieu ku esei, di diesun aña di edat ku tabata sufri di leukemia. Ya el a haya su promé treatmentsnan di chemotherapy ku no a duna resultado, anto nan ta bai kunsa ku bestraling. E parientenan, e oudersnan a disidí, nos no ta bai hasi esei i nan a bai over na kultivá cannabis. Niun cannabis spesífiko, nada di kue di cannabis medisinal òf cannabis rekreashonal, e no ta eksistí den e forma ei manera ku e ta wòrdu pintá. E mucha muhé aki su kanser, su leukemia a bai den remission, segun e informashon ku bo ta haya riba internet, den ménos ku un siman di tempu, kual no a wòrdu lográ ku e tratamentu di kimo ku el a haya. Ora bo wak e dokumentario aki bo ta ripará ku e mucha muhé aki durante un dia ta konsumí un kantidat basta haltu di cannabis den forma di bonsbons, chukulati, onder andere, no ku mi por kòrda bo ki mi kabes. I ami mes ta bisa bo, ami por usa tur e kos den un siman. Pero e mucha muhé aki ta konsumé durante e dia i bo no ta mir'el e suf. Bo no ta mir'el nada, bo ta mir'el gewoon un mucha di diesun aña normal papiando y splicando, canando den su jardin di cannabis na su cas y despues cu e mucha muher aki a cura di su leukemia, otro parientenan cu nan yunan malo a cunsa bin cerca e oudersnan aki y pidi pa ayudo pasobra nan tampoco tabata kier pa nan yunan, nan tampoco tabata kier pa nan yunan sigui un terapia cu chemo of bestraling, cual nos tur sa, of at least esnan cu sa, cu chemo cu bestraling su success rate ta 3%. Esey ta significa di cada shen hende cu wordo trata cu chemo of bestraling, tres so ta exitoso. Dus edad e ora ey ta algo cu manera mi a bisa ta afhankelijk di e circunstancianan cu ta exigi e soort di medicamento. Mi ta duna un otro voorbeeld. Tabata tin un mucha muher cu a cabi muri durante covid. Anto mi ta casi sigur cu tabata e vacuna di covid, cual nos a pusha grandemente. Niun hende a worry cu e peligro di vacuna, cu awor cu e hende ta cay muri, deportistanan ta cay muri. Na Aruba ta boshi hende yòn ta cay muri. Cancer ta explota na Australia aya bandanan. Pero gobiernonan a pusha e cos aki trapando derechonan di hende. Dokternan studia no a sali dilanti niun rato so bisa cu e cos ki ta incorecto. Al contrario, tin algun dokter cu si a para keto, pero pa miedo di represaya pasobra nan ta traha pa AZV, no a tribi di bin dilanti anto enfrenta e situacion di vacuna aki. Pero nos kier pretende cu ta cannabis ta e problema na Aruba, caminda awo ki hende ta muriendo di un vacuna cu nan a tuma, cu gobierno a pusha den nan curpa. Bal la pena. Ta esnan mes cu Dios dispensá mi pasobra ami ta dicidi ken ta muri of no, pero esnan mes cu mester a muri ca tumele ainda ta bibo. Anto mi tin miedo di nan pasobra nan ta den poder tambe. Wak. Un un edad pa bo usa un cannabis, ami a lanta cinco yu y mi a splica mi yunan cu mi ta desea cu si nan kier usa algo pa e edad ta diesocho aña. Y ora cu nan yega diesocho aña mi a bisa nan tambe, tene aki, tin algo na Aruba si cu bo mester tene cuenta cune cu ta ilegal. Si bo usa cannabis na Aruba bo no ta pasa un drug test. Ta na Aruba so pasobra na Hulanda hasta e shon polis mag huma cannabis. Laga mi ripiti, na Hulanda hasta e shon polis mag huma cannabis y señor Arnhem tin gana di hiba un conversacion daarover cu mi, mi ta cla pa atende cu señor Arnhem tambe cu ta bin for di Hulanda. Ok, y di esaki tambe tin ariba internet un splicacion ora cu e minister di husticia e tempo ey ora cu nan a bay purba haci cannabis ilegal na Hulanda, Ku nan a sera algun coffee shop i ku by the way gobierno hulandes a perde su kaso mester paga daño i perhuis na e coffee shopnan. Ta un bòshi dealer a pop up di biaha den e omgeving serka di grens ku Alemania pa via ku nan hasi cannabis ilegal. Edat no ta hunga un ròl. Absolutamente ku no. Si un hende ta malu, ama mira diferente video kaminda muchanan a wòrdu duna cannabis. Charlotte ta esun ku mi ta konta bo dje kaminda na Denver, Colorado, nan a bin ku un cannabis ku nan a baha e THC te na 1%, entre 1 ku 3%, pa evitá e e parti eufóriko, e parti ku nos ta yama e high. Anto nan a oumentá e parti di e CBD, anto e mucha muhé aki ku tabata haya Decenas, decenas di atake di epilepsia pa dia pa esnan ku sa, sorry, ta stroba un celebro di desaroyá. Ora un hende ta haya epilepsia ta meskos ku riba bo computer bo ta primi delete button, pum, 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 tur loke bo a graba bo ta primi delete, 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 ke mende e mucha no por develop. Anto ora ku nan a kumsa duna e cannabis, el a develop, esei ta despues ku e mama ku e tata a keda persistí ku nan mester haya un solushon pa Charlotte via e remedinan ku nos ta haya di farma. E venenonan ku nos ta haya di farma, e venenonan ku nos ta usa na Aruba pa trata malesa. Ok? Awor, laga mi mira algo kinan. Aha. Por ultimo. Por ultimo. Por ultimo, pasobra manera mi a bisa bosnan, e 30 minuut, e koki ta manera awa friu riba hero kayente, shownan. Ok? Dekriminalisashon di cannabis. Bo sa no, mi no ke ni papia mes mas di dekriminalisashon, mi ta papia di legalisashon por kompleto. Medisinal, rekreashonal, manera mi voormalige huisarts prome ke el a muri, señor Dòkter Lin a bisa mi, Ricardo, wak pa bo regla e kos ke ta asta sosial. Mas sinta huma un joint ku mi voormalige huisarts. Ok? I bo ke bisa bo algu otro? Señor Arnhem, mi ke bisa bo esaki. Drug test bo cuerpo policial. Anto bin den publico bin bisa mi cuanto di nan no ta huma cannabis. I na tur e polisnan cu ta huma cannabis mi ke bisa esaki. No ta mi intencion pa tira bo bou dje bus, pero bo no a sali na vanguardia di niun hende. Ok? Ami ta sera, ami a cay sera, anto ora mi ta den cel, polis a bin trece awa, anto el a wak mi i mi a wak e, anto nos a reconoce otro. Pero ami no ta bisa nomber di niun hende, pero un kos mi ta bisa si, na tur traidor di e kousa bo mag biba lokual bo ta bibando, pasobra ta solamente uní, pará stret, sin kai den trampa di niun hende, nos por gana e bataya aki. I si awoki BL por a huma prop riba stage, no? Awel, ban legalisá prop anto. Pero BL huma prop riba stage so, El a humele na un hotel masha nombrá na Aruba ku mi no ta bai bisa su nomber awokinan. Anto pero el a bot'el riba Facebook si, e video ta kore rònt. Anto tambe mi kier a bisa por ultimo, stòp di tuma nos pueblo hasi, nos no ta mariano, nos no ta lunátiko, ok? Nos ta sernan humano meskor tur ser humano rònt mundu ku cannabis ta wòrdu legalisá. Nos ta dependé di turismo merikano mas ku 70%. Bo sa kuantu estado merikano a legalisá kaba? Un kantidat. Djis Google bo ta haya nan. Mas ku 20 den un forma òf otro. Si nos kier stimulá ekonomia den e pais aki, mi ta ripití, i mi ta wòrdu bisa, mi ta interesá di bai parlamento, mi ta ripití, nos tin ku legalisá por kompleto. Stimulá ekonomia, respetá derechi hende, kita e drug test ridíkulo ei. Un drug test ta konta solamente ora ku bo ta na pia di trabou. Ora un hende ta burachi, e no por traha. Si un hende ta drogá, e no por traha i punto. Bai wak e dokumentarionan di Dòkter Sanjay Gupta. E promé ta full anti cannabis y despues di esey el a saca como cuatro o cinco mas, mi ke sa ainda por cabi pidi pordon pa e promé ridiculez cu el a graba den e documentario. Ke men decriminalisacion di cannabis ta un cos cu pasa pa pasado masha rato caba. E cos ki e cos ki tabata sosode caba na Aruba. Amo a duna un concerto pa mi termina na 2000 mi ke sa pa bisa bo cabecea awor ey. Dus te aki mi por yuda bosnan unless bos tin un pregunta mas. Masha masha danki Ricardo. Eigenlijk nos tin shen pregunta mas pero laga nos um, wrap it up aki na mirando ku e tempo ta bai laga nos. Um, masha hopi danki pa bo tabata ku nos awe aki na den studio di 90 grado y siguramente un tema ku ta di hopi interes. Jean-Rey, mi ta bai termina bisando esaki. Ami ta un ex adicto di crack. Mi ta adicto na crack ora mi tabata tin 15 aña. Mi ta un ex adicto di cocaina. Mi ta un mi ta bebe alcohol, esun cu ta hala coca y y huma crack, kere mi, bo ta bebe alcohol y pa tercer bo bou. Y sigaria. For di 23 di november 1987 cu mi a bay Hulanda, cu mi a conoce coffee shops na Hulanda, mi huma crack mas. Ma bin Aruba mi ta tin gana di biba manera un Arubiano normal, esun cu ta cana cu su bot cerveza rond. Pero mi no ta por, pasobra ki ora mi a tocha alcohol ey, mi nanisha cuminsa ronca. Na un di yanüari 1997, mi a hasi un promesa na Dios, mi ta karg'el riba mi kabes i den mi kurason. I tur ku a skucha mi músika a tende mi di kiko mi ta papia. Dje dia ei pawe, mi ta huma cannabis ketu bai, i ni un solo dia den niun solo problema. I djanarel, laga mi sa bo, n'e momentonan aki mi ta kere tin un hende ku ta kampa ku mas problema ku mi na kas, den mi bida, oke? I mi n'tin niun interes den bebe nada. Es mas, djente, mane mi a bisa bo ori, mi tin un luna sin huma cannabis, i mi ta drumi tur anochi, i mi ta kome, i mi ta hari. Ke men di e kuestion ei ku cannabis ta, bo ta adikto, bo ta kiko, bai gaña baka, eduká bosnan mes, stòp di papia ridikules, stòp di skibi ridikules, anto stòp di bira bin mi Facebook page bin skibi koi loko. Ora ku ami ta pone mi puntonan. Janrey, mane bo di, bo tin shen pregunta ke mende nos tin ku dal hopi mas entrevista pa mi por kontestá bo preguntanan. Pueblo Arubano, lanta ariba. Ban uni, e kousa no a muri. Ok? Meskos ku tur hende por a montoná dilanti parlamento mi ke a? Wèl montoná di parlamento i ban pega un joint. Nos tur. Ok? Pasobra tin sufisiente cannabis riba e isla kinan pa nos hasi esei. Danki Ricardo. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta back y quiero recordar bo cu hasi bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi, un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta kla pa asisti bo. Cuts and Curves tambe ta habri te ku dies or di anochi awe. Kòrda pasa einan na Cuts and Curves pa bo keda den forma. I si bo tin hamber, esaki ta e ora ideal pa bo pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway buska bo pan ku bon balans di proteina i berdura. Den e distrito di Nort bo por pasa einan tambe na Garden Fresh. Kende tambe tin kumindanan dushi i saludabel. Bo por upgrade bo siman ku Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan i risibí esaki te na bo por di kas òf ofisina. Un otro lugá ku tambe mi kier a rekomendá bo ta keda nèt dilanti terminal di krusero, esei ta Anker Fish. Nan ta ofresé bo piská lokal fresko fresko. Nan no tin solamente piská, nan tin bien otro platonan tambe ku bo por haña riba nan menu. Pero Lo mas importante ta ku si bo ta lokal, bo ta risibí 25% di deskuento riba full kuenta i si bo bisa e waiter ku bo a skucha nos programa, bo lo haña un pan batí hasá ku keshi gratis aserka. Habrí di diesunor di mainta te ku ochor di anochi. Anchor Fish. I si bo ta un coffee lover, pasa buska bo coffee roog roos na Aruba mes, einan na Coffee Break. Nan ta keda na final di Kaya Grandi. Basa buska y nan tin un menu tambe di dushi cumindanan specialmente pa breakfast. Y Aruba su department store, unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina, ta Lucky Store. Y ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, creando conexion. Y tambe kier a recorda bo cu si bo kier un cambio di bril, e bista no ta traha mesun bon mas, bo por pasa einan na Optica Moderna, caminda nan t'e uniconan na Aruba cu ta brinda bo e servicio vap vap. Laga nos continua cu nos noticianan local. Paso titulisa Gobierno di Aruba ta honra comunidad Portugues durante celebracion di Dia di Camus. Asina mes, Minister Mike Eman a asisti na e celebracion anual di Dia di Camus celebra na Wilhelmina Park, celebracion cu ta honra e herencia cultural, patriotismo y balornan nacional di Portugal, a trece e lidernan politico y presidente di Parlamento, Cuerpo Consular, Consul Honorario di Portugal y miembronan distinguido di e comunidad Portugues na Aruba hunto. Laga nos scucha Mike Eman. Nos ta celebra e sentido di patriotismo cu esnan cu a bini establece nan mes na Aruba mas di 60 aña pasa. Nos ta reconoce e sentimientonan di orguyo cu un isla manera Madeira, for di cual gran parti di e colonia Portugues cu a establece su mes na Aruba a bini. Bo ta reconoce e sentido di convivencia, e simpatia, e solidaridad. Durante di un bishita na Madeira mi por a siña hopi di locual e famianan cu a bin Aruba a trece pa nos. Pasobra e ta un isla cu a wordo construi a base di trabou duro. Unda bo bira na Aruba, pa chikito cu e comunidad ta, bo ta mira un contribucion di e inteligencia, di e talento, di e balentia di e comunidad Portugues. For di e organonan mas halto di nos pais, di gobernador interino, di procurador general pa educacion na Aruba, den literatura di Aruba, den construccion economico di pais Aruba, tin energia, tin talento y tin devocion Portugues. Pero nan a trece pa nos tambe e calor isleño cu ta haci nos asina reconocibel tambe den tur cu ta biba aki y hunto cu nos ta traha e mihor porvenir pa Aruba. Y den un conferencia di prensa di fraccion di avp, tambe parlamentario Dendrick Kelly a labora riba e topico di salud. Segun e parlamentario, e programanan di ehecucion ta dirigi riba e pashentnan, sin embargo e ta kere cu ta hopi importante cu e programanan por ta dirigi na e profesionalnan. Hopi biaha e enfoke di locual cu ta trata programanan di gobernacion of programanan di ehecucion ta dirigi ariba e pashentnan. Pero e ta importante tambe pa durante e gobernacion aki mi haci e empeño pa pone mas atencion ariba e profesionalnan cu ta duna e cuido aki. Un punto cu ta hopi importante durante tur e añanan cu mi a traha akinan na Aruba y tambe afo, ta un punto cu no ta desconoci pa niun di nos, esaki ta obesidad. Gobiernonan anterior a bin ta traha riba e punto aki, a cera diferente convenio y con nos por wak awendia cu tog bo tin diferente proyecto y estudionan cu a borda haci cu ta duna nos datonan sumamente espantoso. Ta cosnan cu gobierno y vooral parlamento tin cu tuma accion ariba nan. Y p'esey awe mi kier a pone e enfasis ariba e punto cu gobierno tin cu bay haci algo. Locual cu ta trata e programa di gobernacion mi a pasa door di esaki y tin diferente capitulo caminda cu mi por wak cu en berdad ta wordo papia di locual cu ta trata salubridad publico y met name estilo di bida. Ora cu bo wak e capitulo di infrastructura ya bo ta papia atrobe di Linear Park, mantencion di esaki, e movecion cu e ta yuda e pueblo cune y de e parti di locual cu ta trata movecion y mantencion di Linear Park y otro areanan, Mi colega Carlos Bermudez Quirato ta enfoca riba esaki. Pero bo tin tambe e parti di educacion, caminda cu tin proyecto di SSA. No bruha cu SSA locual cu ta trata e parti di sport, pero esaki ta un proyecto di Scolnan Saludabel Aruba cu a entrega un raportahe bunita. di aña 2021 pa aña 2023. Kaminda nan ta trese padilanti e problemanan ku nan ta enkontrá, pero tambe parti di ehekushon di kosnan ku nos ta deseá pa weta tambe den otro skolnan. Y den otro noticia, parlamentario Carlos Bermudez ta elabora riba infrastructura. Segun parlamentario, tin hopi peticion di ciudadanonan cu ta hopi preocupa. Aruba ta sushi y nos falta hopi mantencion. E ta un tema cu mi mester bisa cu a peticion di hopi ciudadano. Mi a dicidi di awe cuminsa cu e tema aki, anke mi tawata tin otro tema, pero ciudadanonan ta hopi, a hopi, hopi preocupa, mi persona tambe. Loke ta parti, toca e parti di infrastructura, awe mi kier a para un rato keto na Aruba cu ta sushi y cu nos falta mantenshon. Ta asina ku m'a tuma nota ku Gabinete avp Futuro a tuma pasonan pa atendé ku e tema di limpiesa. Nos por a tuma nota ku a kuminsá den Nort, a den Oranjestad, San Nicolas. Tambe nos a mira ku Minister Dowers a tuma kaya prinsipal i hasi kaya prinsipal limpi, e parti di Wilhelminastraat, pasobra nos manera ku nos por wak último tempu, Inversionistanan ta krea, ta kere den e desaroyo di Wilhelminastraat y mi ta kere na banda di gobierno, gobierno tambe mester mustra cu gobierno ta aprecia e inversionnan cu ta worde haci den Wilhelminastraat, anto esey ta motibo cu nos mester tene Wilhelminastraat tambe tambe limpi. Awor mi ta consciente cu nos minister di infrastructura y nos minister di medio ambiente no por ta tur caminda, pero mi ta kere si ku e plugnan ku ta enkargá ku limpiesa i DOW ku a nan sí por ta na hopi zona, hopi area pa wak kiko ta pasando ariba e e pais aki. Durante e tratamentu di presupuesto di DOW mi persona a lansa algun pregunta na Minister Dowers. I tambe m'a trese algun sugerensia e tempu ei. Mi mester bisa ku Minister Dowers a kontestá vários di e preguntanan i algun el a pidi mi persona pa hasié por eskrito pa asina por a kontestá nan debidamente dor ku e preguntanan tabata tuma un tiki mas tempu pa e buska e informashon. Loke mi ta lamentá ta ku despues di e reunion menshoná ku mi no ta mira muchu moveshon di parti di di DOW. Tabata parlamentario Carlos Bermudez. E parlamentario Evelyn Wever-Croes tambe ta indica cu Aruba ta pasando den momentonan extraordinario. Segun parlamentario unda cu e bishita, e topico di preocupacion ta keda riba e situacion di Mike de Meza. Mi ta kere berdad Aruba ta pasando den momentonan hopi extraordinario, no ta cosnan normal. I ta importante pa para ketu n'e echosnan. Ta importante pa komunidat ta bon informá. Unda ku mi bai e tópiko di di dia, di siman ta e kaso di de mesa, manera ku bo ta elaborá riba dje kaba. I hendenan no ta komprondé eksaktamente kiko ta kiko. Eksaktamente e punto ku bo trese padilanti, si hues ta bisa ku de mesa no a gana, Anto despues e Eman si ta sali bisa, no, pero e deklarashon ta positivo, ta den su fabor. E unda nos ta pará awor i mi ta kere e nan ta kaminda ku ta importante pa bolbe subrayá den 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 terminologia hopi sensiyo. De mesa a bai korte pidi un karta. E karta einan ku el a pidi ta pa e karta ta bisa solamente ku e no debe nada. Departamento di Impuesto a bisa na promé lugá ku korte no por trata e kaso aki pasobra e karta ta solamente informativo, e no ta un karta ku tin konsekuensia hurídiko, ke men bo no por bai korte, esei ta ta DEMP su promé ponensia. Di dos ponensia di DEMP ta, Mi a bisa kaba den tur e kartanan ku mi a manda bo na mart i na aprel ku bo no debe nada mas awo, pero loke bo ta pidi pa mi delete, pa mi stuf tur bo historia, esei mi no por hasi. Asina DEMP a bisa, esei DEMP no por hasi pasobra lei di screening ta rekerí ku bo tin ku splika e historia. Tambe DEMP a bisa, Señor de Meza, bo a pidi un deklarashon den kuadro di bo screening pa minister, E ora den kuadro di bo screening pa minister, mi tin ku duna bo ku tur bo historial. Hues a puntra e e direktora di DEMP, manera nos por a lesa den prensa, si tabata un hende di fam Cruz, lo bo hasi mesun kos? E direktora di DEMP a kontest'é, Si, lo mi hasi mesun kos, si ta un Cruz ku ta pidi pa bira minister. I por sierto, tin un Cruz ku a pidi bira minister, ku ta Gerlin Cruz, i el a pas'é. Ke men, bo ta wet ke direktora por a prueba na korte ke el a trata tur hende meskos, i hues a bisa e ora den su veredikto. Señor de Meza, mi no por duna bo locual cu bo a bin pidi mi, esta un carta cu un declaracion cortico. Y tambe parlamentario Dangui Oduber ta indica cu a haci varios pregunta na minister Vendrik Cecilia, e minister di Turismo, cu ta encarga cu aeropuerto di pais Aruba. Segun parlamentario Dangui Oduber ta importante pa haña sa kico ta pasando den e negociacionnan entre e gobierno di Aruba y Royal Schiphol. A hasi preguntanan den e kaso aki na Minister Wendrick Cecilia, Minister di Turismo enkargá ku nos aeropuerto, pa asina ekspresá preokupashon ku nos tin pa ku e negosiashonnan ku ta andando entre Gobièrnu di Aruba i Royal Schiphol Group. Falta un luna mas pa e kontrato entre Triple A i Royal Schiphol Group terminá. Di e momento ku e gobièrnu nobo aki a huramentá, nan a firma un MOU ku entre gobièrnu i Royal Schiphol Group ku te dia di awe no tin transparensia. Parlamento di Aruba no a haya e MOU aki pa pa wak, pa nos lesa e kontenido kiko a wòrdu firmá. Tempu nos tabata den gobièrnu nos a kuminsá proseso di negosiashon i un di nos puntonan di salida tabata ta ku nos kier pa despues di binti aña di kontrato entre Triple A i Royal Schiphol Group pa nos apuntá un lokal komo ceo pa manehá nos aeropuerto. Nos ta kere den nos hendenan, nos ta kere tin sufisiente talento, konosementu, eksperensia pa asina finalmente despues di binti aña por fin un propio lokal por manehá nos aeropuerto. Nos a sinti na tantu Minister Cecilia komo Prome Minister Eman ku Nan no tin konfiansa den nos propio lokalnan, nan no ta kere den nos talentonan, nan a ekspresá esaki ku ta eksigensianan ku nan ta sinti ku na Aruba nos no tin hende apto o i apropiá pa pa fungi komo ceo. Ke men a rais di esaki nos a lansa un serie di preguntanan pa uno nos haya e MOU pa. Tabata señor Dangui Oduber parlamentario. Laga nos continua cu nos noticianan internacional titula Elon Musk ta lamenta algun post riba medionan social cu el a haci tocante Trump. Elon Musk y presidente Donald Trump di Merca, manera nos sa tabata envolvi den un guera publico di palabra siman pasa riba e plataformanan di medionan social X y Truth Social. E conflicto a escala despues cu Musk a critica e proyecto di ley di impuesto y gasto di Trump y a haci un post provocativo Konektando Trump ku Jeffrey Epstein. Epstein. Akshonnan di Tesla a kai drástikamente ku 14.3% siman pasá, serando na 284.70 dòler, resultando den un bahada rèkòrt di un dia ku el a eliminá 152 biyon dòler for di e kapitalisashon di merkado di kompania. Dus esaki a ser a baha drástikamente, un total di 284.7 biyon dòler el a a pasa siman pasá. Musk a pidi despensa pa algun di su komentarionan resien tokante Donald Trump i a kita vários dje postnan aki, inkluyendo uno den kual e tabata konektá Trump ku e kaso di Jeffrey Epstein. Trump a anunsiá e fin di nan relashon i atvertí ku e por revoká miles di miyones di dòler den akuerdonan di gobièrnu ku empresanan di Musk ta mantené manera Tesla i SpaceX. I den otro notisia, tin un prohibishon òf kier un prohibishon total di telefonnan na skol na Hulanda. Partido polítiko hulandes D66 kier bolbe eliminá telefon mobil for di skol kompletamente, inkluso durante pauze i en general riba tereno di skol. Segun Kamerlid Van der Werf, hopi maestro ainda ta haña hopi molèster i asta pleitonan pa motibu di uso di selular den ora di lès. E sistema nobo ta bisa, laga bo telefon na kas òf den un kluis den skol, pero hopi alumno tòg ta skonde esakinan den nan tas òf paña. E mayoria den Tweede Kamer ta apoyá e idea aki, inkluyendo partidonan manera GroenLinks, PvdA, NSC, BBB y CDA. Pero partido VVD no ta di acuerdo y ta haña cu e paso aki ta uno extremista. No lo tin ley nobo pa esaki, pero e Ministerio di Enseñansa. Por si simpelmente amplia e guia aktual i inkluí e prohibishonnan den pauze i riba schoolplein. Un studio a mustra ku skolnan lo bira mas sosial i lo tin mas konsentrashon si implementá e regla aki. Pero, loke sí no ta kla ainda ta si esaki lo tin un impakto positivo den e resultadonan eskolar, osea e puntonan di e muchanan. Loke sí a baha desde ku nan a implementá esaki ta e pèstmento online. Pero, Pèstmento personal físiko a subi, segun e skolnan. I den un notisia edukativo ku ta konektá tambe ku e mesun temátika aki, oumento di screen time ligá na agreshon, ansiedat, outestima abou den mucha. E aumento di e screen time, esta e tempo, e total di tempo ku un hende ta pasa riba pantaya, ta mará na difikultatnan emoshonal i di komportashon den mucha, inkluyendo ansiedat i outoestima abou. Segun esaki tabata di e investigashon di e American Psychological Association. E estudio a analisá mas ku 292 mil mucha I a haña ku mas uso di pantaya ta konektá ku problemanan sosial emoshonal. Mucha di seis pa dies aña a resultá di ta mas vulnerabel pa efektonan negativo di tempu pasá riba pantaya ku mucha muhé na mas riesgo pa problemanan emoshonal. Mas o ménos 60% di e partisipantenan a informá di a eksperensiá intimidashon sibernétiko, resultando, resaltando e preocupacionnan serio di e asunto aki. Esaki no ta algo, mi ta kere cu eigenlijk mester asombra nos, e ta algo cu eigenlijk nos por bin pasa cu hopi tempo ariba pantaya tin un efecto negativo ariba nos muchanan, hasta ariba nos mayornan. Um, imagina bo riba e muchanan, pero awor aki, manera nos a caba di informa bosonan, tin studionan mes haci den e caso aki, nan a haci el riba 292 mil mucha y nos por mira cu ta hopi cla cu tin un, um, como ta bisa, un impacto negativo ariba nos, ariba muchanan, ora nan ta keda mucho hopi ariba pantaya. Esaki ta konta sea ta pa telefon, computer, tablet, televishon, etc. I laga nos kontinuá ku nos notisianan positivo titulá Mas mucha na Inglatera lo risibí kuminda gratis. Sena mes manera semper, por último nos ta concluí cu nos noticia positivo y esaki ta uno hopi nice pa compartí cu bosonan. Tur mucha na Inglatera kende nan mayornan ta ricibí credito universal, esaki ta un beneficio di sosten di entrada, lo ta elegibel pa cuminda di scol gratis for di september 2026. Hopi bon. Di acuerdo cu e Instituto pa Estudionan Fiscal, E polítika nobo lo kondusí na un punto shete mion mucha adishonal ku ta bai haña nan lunch, nan almuerso, grátis, lantando alrededor di 100.000 mucha for di pobresa. Por fin, mas mucha lo haña kuminda ku nan mester pa siña i prosperá, asina Kate Anstey, hefe di polítika di edukashon na Child Poverty Action Group, a bisa. Nos ta spera ku esaki ta un señal di loke ta bini den e strategia di pobresa infantil desde augustus, ku gobièrnu tumando mas akshon pa kumpli ku su kompromiso di manifiesto pa redusí pobresa infantil na Reino Uní, asina el a bisa na final. Oyentenan recorda bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi, un seguro di auto bon cubri, New Ende Assurance ta cla pa asisti bo. Y recordando bo tambe, corda pasa na Cuts and Curves. Asina mes cumpli cu bo meta, keda den forma cu Cuts and Curves. Nan tin un gym nobo, un gym moderno. Siguramente pa duna bo hopi motivacion pa bo cuminsa y pa bo continua cu bo training na Cuts and Curves. Nan ta habri te cu dies or di anochi cu e miho machinenan, lesnan den grupo motivante y pakete pa tur cartera. Asina mes, dus bo no tin niun excuse pa no yega ina na Cuts and Curves. Danki un bes mas pa sintonisa nos na 90 Grado, bo kompas den noticia. Compaña nos un bes mas mañan, diesor di merdia, aki mes na Canal 90. Hunto cu Desi Trai Control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Derks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta, cu Pay.awe. Paga online, cu online banking. Regla servicio, cu Setar WhatsApp. Regla mas cos, na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online, bel. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.